Hi guys, narong jatuh nono lam sogo, ani blogo, ke fungsang jurba jatuh nono fungkaham, ke tabo fungkahang, tukui musui pajak, ekdom ani bokro rok suya kene, pajak, ekdom thandang jak, nggak tabo fungkai, mai bokui tongka, mai cakna ko. Maisana bagi reading jak wah maisi kurjoni khablai tini reblem su kapura moi khito bisi thokta ya kangrong bete ite mikon mosteng bete bini khai khama moi bete ipa mikon mosteng rangkama khai motorong korokai songjak omong hai ko kangrong bete gai ki kisa tongo joto nai ko puri khajak ro tongo ga bo kisa tongo Ananas rock sana bagay tonja ngas kasaro tonga mo kami ani kang labu teki sa tongkha moi khe thoga pana moi bangso ka ara bono khuriya kan ready khe tonja gabo ngai maisa sigra nako maya khujuka maya khuma hen suka chine khete ba mane tabu noita baji tongka ba maya khus kata Engkai, tabung ka asuka, mai sanan bagai, engkai tang noi ta baji to habla, engkai, dakti no mai sawang, pungai kai no, mana dakti no, bos awai mai bok songai dakti no mai sawang ta, ngai tin haki jalai thangka, engkai ban bagai no mai khusuka, engkai pulan hai pai thok jora, norok, ani bolong no nai tong baji, dolok. Engkai tabuk engkai kani yang besar engkai tabuk buruk mela thanan bagai reading laijak o mela ni bung engkai tui guru mela yang sakawongo chinok sakawo engkai abo o mela thang sognya ngonek somonya utang engkai hasuk thana waise no asa hapung kujuk saka po mela ta angai to waise pan thangai nugia kho je thana rok sauta ngatini o mela choli dongo engkai obon bagai ko yang bosa song engkai mo yang bosan bin bai song ta borok thanglai tongo rigonai waise rigonai sada kanlai na sotokai thanglai ka engkai angai to taklai thanglia khali rok khai thangjagana taklai thalia ta engkai khali rok thangjaknai ngang thangka kai to nong no ajagani views rok phunung mangkhamon botui tong o mela engkai khali rok sinai jak sinai ang taklai khe nailia engkai asuk no jotono hambai